Jak się dowiedzieliśmy, że planowana jest inwestycja budowy kurników i jeszcze na ogromną skalę, po prostu byliśmy z mężem w niedowierzaniu. Nawet nie przyszło nam nigdy przez myśl, że coś takiego może się zdarzyć, że będziemy musieli walczyć z tym. No, w pierwszym momencie to był szok, bo w życiu bym się nie spodziewał, że tutaj kiedykolwiek ktoś będzie miał pomysł, żeby wybudować fermy kurze. Nasza bytność jest tu bardzo mocno zagrożona. Jesteśmy teraz w Kruszynianach, w gminie Krynki, żeby wesprzeć mieszkańców w ich walce przeciwko planowanym budowom kurników przemysłowych. To są tereny niezwykłe pod wieloma względami. Wybraliśmy to miejsce ze względu na dom i dobre warunki, jakie są naokoło, ale też ze względu na tę niesamowitą okolicę i przyrodę. Tutaj w zasadzie prawie codziennie widzimy mnóstwo dzikich zwierząt. Nasz syn już, jak zatrzymujemy się fotografować żubry, przewraca oczami, że o Jezu, znowu te żubry. Przenieśliśmy się z miasta, z Białegostoku, doceniając właśnie tutaj tą ciszę, naturę, i świetne miejsce właśnie do wychowywania dzieci. Siłą jest piękny krajobraz, niepowtarzalny, urozmaicona fauna i flora. Mamy czyste powietrze, czyste lasy, czystą ziemię póki co. No i to jest podstawowy atut tych stron. To kiedyś to w ogóle była dzicz, tak? Teraz jest ucywilizowane miejsce, natomiast dalej jest spokojnie i sielsko, tak jak naprawdę na wsi. Ja na przykład jeszcze pamiętam, że spotkać łosia na tych terenach to było coś niebywałego. Ja raz w dzieciństwie widziałem łosia, to bym dzisiaj się bardziej dziwił, pewnie widząc żyrafę, jak wtedy zobaczyłem łosia. A dzisiaj łosie chodzą u nas stadami po kilkanaście sztuk. Mamy nawet taką rodzinną grę, że kiedy jedziemy samochodem, to za różne zwierzęta jest różna liczba punktów i nasze dzieci zawsze negocjują, że jak przejeżdżamy przez wioski, bo nie jeździmy oczywiście tylko przez las, no to chcą, żeby psy i koty też się liczyły, więc dajemy im po punkcie za psa i kota. Za żubra jest 50, za łosia 20, za żurawia też 20. Od końca lat 90. zajmujemy się ochroną cietrzewia. W tej chwili jest to szczątkowa populacja na naszym nadleśnictwie. W sąsiednich nadleśnictwach już tego gatunku nie ma. Cała gmina jest słynna z tego, że chodzą u nas dużymi stadami żubry. To są stada po 100 kilkadziesiąt sztuk. To jest kraniec polski. To jest miejsce, do którego do bardzo wielu wsi, na przykład do mojej, nie dociera żadna komunikacja. Najbliższy przystanek jest 3 kilometry od nas. I tak naprawdę dla ludzi, którzy tutaj przyjeżdżają, to jest miejsce z tego względu też niezwykłe. Duża część przyjeżdża, żeby poznać kulturę Tatarów, bo to jest jakby integralna rzecz tutaj u nas. Wielu ludzi przyjeżdża po to, po kulturę, po historię, żeby zobaczyć, żeby dotknąć właśnie tego Orientu tutaj, no bo to jest kawałek Orientu na naszym polskim terenie. Natomiast moi goście przyjeżdżają po przyrodę też. Każda górka, każdy kawałek lasu to jest fajne doznanie dla ludzi z miasta. Natomiast jeśli będą po drodze zamiast górki mieć budynki kurników, zamiast lasu inne kurniki, no to jaki sens będzie przyjeżdżać tutaj? No, w zasadzie żadnego. W gminie Krynki można znaleźć zarówno meczet, jak i cerkwie. Kościół jest w Krynkach. Stoją także dawne 2 synagogi. Długie lata mieszkali tutaj właśnie wyznawcy tych 4 wyznań religii. Stąd ta gmina nam się wydaje tak niezwykła i tak bogata i wydaje nam się miejscem o tak ogromnym potencjale, który jeszcze jest do wykorzystania.
Historia mojej rodziny jest bardzo głęboka, jeżeli chodzi o bycie w naszym kraju, w Polsce. Osadził tutaj król Jan III Sobieski moich przodków i tutaj od tamtego okresu, od 1679 roku moja rodzina tutaj zamieszkuje. My tutaj nas postrzegają i wszyscy generalnie mówią, że Tatarzy. My przede wszystkim jesteśmy Polakami. Jesteśmy tymi Polakami, którzy głęboko znają swoją historię. Wszyscy żyjemy w zgodzie, staramy się żyć w szacunku, przyjacielsko sobie pomagamy. Ja jak mam podkaszarkę, obok mojego domu stoi krzyż prawosławny, to ja koszę u siebie, też przykoszę krzyż prawosławny. Ręce mi od tego nie odejmą, nie odejdą, że tak powiem. My przez wiele lat tutaj byliśmy tak jakby, nawet sami odczuwaliśmy to, że jesteśmy tą Polską B albo nawet C i że tu się nic nie rozwija i też rolnictwo zaczęło upadać. Ale dzięki temu jakby zdziczał trochę ten teren i jakby otworzyła się w ten sposób droga do tego, by tu rolnictwo się rozwijało, ale to rolnictwo takie ekstensywne, ekologiczne, plus jakby wplatana w to jakaś turystyka, bo w takie miejsca ludzie chętnie przyjeżdżają. Powstało bardzo dużo gospodarstw agroturystycznych, gdzie przyjeżdża dużo ludzi, którzy są zauroczeni tą naszą przyrodą, naszą wielokulturowością, naszą historią. A przecież ci ludzie, którzy tu przyjeżdżają, to nie korzystają tylko z tego, że ja ich oprowadzę, coś im pokażę z przyrody, więc oni gdzieś śpią, coś jedzą i właśnie korzystają z tego inni, tak? Spalił nam się dom rodzinny i ten chleb był w takiej ruinie, wspólnymi siłami tak odbudowaliśmy go i tak, że nic nie ma w okolicy i to tak mój szwagier tak podsunął taki pomysł, żeby robić takie właśnie imprezy okolicznościowe. To, co się dzieje teraz, to jest wspaniałe, bo to na wsiach generalnie ludzie uciekają ze wsi, a tutaj wracają. Prowadzę czystoty, sprzedaję bilety, wystawiam rachunki. Dokładne znam dane, więc to jest około 40 000 czy 50 000 turystów odwiedza od maja do końca września, października, też 2-3 tysiące w okresie zimowym. Jak się dowiedzieliśmy, że planowana jest inwestycja budowy kurników i jeszcze na ogromną skalę, po prostu byliśmy z mężem w niedowierzaniu. Nawet nie przyszło nam nigdy przez myśl, że coś takiego może się zdarzyć, że będziemy musieli walczyć z tym. Nie zdaliśmy w ogóle sprawy, że coś takiego może być. W życiu bym się nie spodziewał, że tutaj kiedykolwiek ktoś będzie miał pomysł, żeby wybudować fermy kurze. Od razu zaczęliśmy działać, zwołaliśmy się jako mieszkańcy, którzy wiedzieliśmy, że będą też przeciwko. No i wspólnymi siłami zleciliśmy wykonanie kontraportu do raportu inwestora. I dzięki temu RDOŚ wydał za pierwszym razem pozytywną decyzję, ale po naszym kontraporcie ją wycofał. Potem ten sam inwestor próbował stworzyć kolejne 2 fermy, z jednej się wycofał, a na jedną już nawet dostał pozwolenie na budowę, co jak potem sąd stwierdził było niezgodne z prawem. Ta budowa rozpoczęła się w maju 2019 roku, no i dość szybko w sumie została zablokowana, choć teren już jest zrujnowany i już tak naprawdę te straty już dla przyrody są ogromne. Wymyślili sobie w tak pięknym miejscu, gdzie jest Natura 2000, budowanie takich inwestycji kurników rolnych, aczkolwiek to są przemysłowe. W naszej gminie w ciągu roku będzie prawie 1 milion kurczaków brojlerów. Czyli mówienie, że na wsi zawsze były kury, na wsi nigdy nie było tyle kur, ile jest dzisiaj.
Hodowla przemysłowa, czy w ogóle chów zwierząt poszedł właśnie w kierunku przemysłowym. Zwierzęta zamyka się w wielkich hangarach, po kilkadziesiąt tysięcy zwierząt w jednym budynku. Są one ściśnięte. Na 1 metrze kwadratowym może być nawet 13, 17, 19 kurczaków. To jest ogromna liczba. W takich budynkach nie ma okien, nie ma wybiegów, więc one całe życie żyją w bardzo jałowym środowisku. Przyrastają w nieprawdopodobnie szybkim tempie. Ubija się już je po 6 tygodniach. Tak duży przyrost masy powoduje szereg chorób. Pod ciężarem masy tych zwierząt łamią się kości. Zwierzęta mają choroby serca. I nawet ich przyrost, jeżeli porównamy do przyrostu dziecka ludzkiego, to jest tak, jakby dziecko w wieku 5 lat ważyło 150 kg. Jak kończy się cykl, po tych 6 tygodniach zwierzęta są łapane, przewożone do ubojni, gdzie podrzyna im się gardła w sposób również przemysłowy, zautomatyzowany. I dopiero wtedy wymienia się ściółkę, odkaża budynek i wprowadza nowe stado. Ten proceder powtarza się 7-krotnie w ciągu roku. Oczywiście ryzyko wystąpienia epidemii chorób jest dużo większe, przez to też stosowanie antybiotyków na fermach jest powszechne. Liczne kontrole m.in. NIK-u wykazały, że zdecydowana większość hodowców, to było między 80 a 90%, używa antybiotyków. One oczywiście mogą przedostać się później do jedzenia, które spożywamy, czy nawet do gleb. Jedna z ferm ma powstać tuż nad brzegiem rzeki Nietupy. Do rzeczki tam jest 200 metrów. To my w tej rzece mamy wodę pierwszej klasy czystości, co oznacza, że mamy w rzece wodę dużo lepszą niż większość Polaków w kranach z wodociągów i w studniach. Tą wodę można pić prosto z rzeki. I w tym momencie jakiekolwiek zanieczyszczenia, które nawet przez deszcze po prostu będą zmywane do rzeki, te zanieczyszczenia trafią ostatecznie do Bałtyku. Skutkami, które są nam zgłaszane przez mieszkańców, to są emisje odorów, zamuszenia, pojawiające się gryzonie w postaci szczurów czy myszy, spadek wartości gruntów, zanieczyszczenie środowiska, w tym wód azotanami i fosforanami, które następnie spływają rzekami do Bałtyku, powodując m.in. zakwit sinic. To fermy przemysłowe sprawiają, że jakby kolejne miejsca są niszczone, nawet bardzo odległe od lokalizacji tych ferm. My tutaj nie zostaniemy, jeżeli będziemy mieli kilometr od siebie wielkie fermy kurze. Ktoś tu mieszka, ma swoje korzenie i kazać przez jakieś smrody, przez amoniaki, czy kazać się komuś wyprowadzać, to chyba to nie jest fajne. Wieś zacznie wymierać, no bo ten, kto ma dom letniskowy, po prostu przestanie przyjeżdżać. Ten, kto miał w planach wybudowanie domu, tu sprzeda działkę za bezcen, bo już też ceny gruntów spadną. No i po prostu się przeniesie gdzieś indziej. W momencie, kiedy powstaną fermy kurze, nie chodzi tu tylko o tą jedną czy dwie. To otworzy drogę do tej gminy inwestorom z całej Polski. I jeśli tu powstanie zagłębie, tak jak jest w wielu miejscach w Polsce ferm, nasze nieruchomości nie stracą na wartości. One przestaną być cokolwiek warte. Trzeba będzie chyba przejść na emeryturę i siedzieć na takim państwowym wikcie, no bo cóż. Wszyscy będą tu pytać, jak to się mogło tak stać, że w majestacie prawa jest taka inwestycja.